Mama wakwaba midi ede adwoa searching mesrel na wa subscribe to my channel me a notification bell no so for more news. Kbolt eye blogger de ma NPP amayoko no na okase o kyerese odi ya obebre ewo NPP amayoko no na yawa odi na ne se eye Madam Mary Amwakwaboadu ye bekaya 2020 abra eba beto aba ade ode ye eye His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo and afenso NPP amayoko ni titiru pa ene Honorable Kennedy akompre kwa Japan enya asem keto akra sese odwani etrem ewo UK and afenso US amafo bebre enim se eye Honorable Kennedy akompre kwa Japan eye criminal because of the Mary Amwakwaboadu and afenso Kelvin Taylor omo eye 2020 nti na ende na se Maris wasesa no waba back to NPP a ombepa acho onye hwe etene platform se or campaign the Honorable Kennedy akompre kwa Japan so ombeye president dia na Kbolt se odi ya papa na o kire se esese Mary etimi eba out ebe confess se anaso obeka kire wiase nyina na Ghana fu nyina se eye de ode eye NPP amayoko no na Honorable Kennedy akompre kwa Japan na His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo ni na no eye ade a omanpenda da John Dramani Mahama na ohye nechi ono na obo ne pa ode eye sa enti sa de a Mary eni kwan so be campaign de ma NPP amayoko no empo eye Honorable Kennedy akompre kwa Japan eba ne sa de na NPP fu o mu anya de kra na do fienti ensema Kbolt ede etuya Rwa agi se wasa betra social media wi so aka kire obi a wo social media na so se ensemo mekafa Akufo-Addo ho se wa kunipa nkono de mekafa baumia ho de mekafa efanse Kewufolata ho de mekafa Honorable Kennedy Japan ho no me na makwaji sika firi nipa sumasi ho na ye pobo aye boy aye suma me se minisa abone fosem no ena me diye na nanya me intention se me yesa ade no na se wontimi ma abonti me kan na wada na ho dua broni asan be gina wo sesi de wo hu se Mahama enyumadie bi a wo die enko yenti wasamba MPP no enye Mahama nti no ba on free NDC na enfri kina eye Kelvin Taylor ho ya a wo pese se de ma Kelvin Taylor nkasa no mu nenya no mu nya sa sika no ni motive om de ko sika na o di man ni emma no ana wo twa U10 enti mama me da ache hima metiwe esanse me ka se me support ba omi enti me se won share me video ba wo me video yes all you right me de me show video 24/7 o video amen tan share eye wunu ya ne de me tan post but any political video bi a baby me post enti no min kase wenti min ni hu yaw ana enya hu mi ma amene unti mi ngome de mi nim se mi fi kwa na obi a local man say ye match de but oba bia ye maame what ya say enti maame no obetimi se bi ye firi mu hu ne bae enti mi di obuo ni ani de ma na me begew me srew ase ona bu na oben ona bu kan Japan pa ka kire papa ma me ema na enti se sa Ameria Amwakwaboadu no nko ade menye ne supporters de menye ne fan nanso se mo amoso mo support Kennedy Japan beti mase na mo beti a ma me ne evil ade a waye baumia no afense ona bu Kennedy Japan no em ya se Ghana for say the Mahama kan na ye no kure me catch up place Mahama oye 2000 more than 5000% short memory ni de na me ma na nyi dase da che hima betima post sa uma we video da ma na nyi dase betima from Maria Amwakwaboadu a video there to the page. I know say by this time underdog mo bekasa I don't care but mama yes is to be ama wan twa ankwa Ay3ka say nkro no so ama wan twa sa na anko wani mu a onso mane ntwa enkonko du ba bi opese okọ abayo we ma se ene UK ban America ban ahu se Honorable Kennedy Japan na onam ho se esi an eyi witini okoba nina no esan de wo tro ekoto friends UK ban ne America ban animu no egusu na hu se enya dwuma wo abrochira sei se bi obi tro letter de ma obi efo obi hu a
ye monitoring kitten ade ketewa bi ne aso mu se twi gwacho bebre mu hu se sa no chocho de koye no eya za opostu ye tua agi receipt e de kire be to social media say Ay3ka ban se omo hu se wona bo kare Japan se yesi ye nche no na wo ye wudini na okunipa na otata sentrofo. It is a mother, honorable fans, mother. You supposed to wake up. You fans of Ken should wake up. Mother, I'm waking up. At the end of me, na Malia Jimmy for way on any kunkoye do and die at idea. Koi campaign Mahama 2020. Start out. See him kuna nado. Yentuna nado abang. Onokwa was him kuno. Ni ntu ade so ni nkunu se de ye ne papa metina kunya so yitu na ade so no na me yen swaro de en na busu enum enti na no se oni chance bia wo kufu do side wonim se oni chance biara wo ba wo side enti baby obetimi run fast ade no hakowura na wonim se ese ewi ase se wo di bone a da bia meka social media to so no o kasa no wan careful a ese ye abuja ene me kwa ma obi wo apaso wura wetimi awuram o request no awuram because some no a penny me papa say who deep on the we are say very careful. A better how mo free the country in the buy and this half so called a kunmudi a yinsrow na kunmudi entimedia mentimi ngira ha embu na ten na mum yesi dua na ba na kire diakro ma mi betra social media so asakra afe na ye west than before no so wakom akomu no bra no wakomu no no se onto e ma atwe no onto oba be ma ho o sakra be hu nyankopon afe no de ma atwe ena no nsuo sabe no de ewusu be mpada mane obo hu agra answer no bi si da timi tu nipa hwa ma o te se o tu nipa ho timi kache na nyanku nipa se won sem fatana sesenka se nipa we ko na ewuo don let ase obi e wo so asakra bibi no na show so asakra ye koda sore ya sakra no esan ko ye rebranding again sakra esan sakra rebranding no ye ko bo na su wie ye no again sakra leti no afere wo so ati asore ama esan be nipa fofo sa ebe sa de se be gu no so san be we dey no se de we Reverend Minister, Pastor Doctor, how many Eddie Jin kwasi apos na de one so asofo a sebe akwabo se friend computer man ade se sa mo hu go na sore munim pefe se na urade na temu no ebeba yeso one by one me say unwu asa na wenyi watemu computer man all those pastors na munim se adia mami yi etia eye adwuma bone ebokro na mukoye sa adiwi na me mblemu wom na omo kotra so dem ho no mo na me wo mo so